Yo 18, kembali lagi di channel Rizky PTDC ya, terkeren, tersuper, terhits di dunia bro. Sebelum gue mulai video ini jangan lupa tombol subscribe-nya guys, subscribe. Oke, sudah subscribe, kita mulai video. Gue pernah menjanjikan mengunboxing yaitu sebuah koper yang video sebelumnya yang sebelumnya ya guys. Tuh, kita akan mengunboxingnya. Ini dia guys, kotaknya ini. Yang kalian penasaran, kalian cepat subscribe di pojok kanan sini, oke? Jangan lupa dan nyalain notification, jangan like juga, oke? Jangan lupa subscribe eGamer Indonesia, oke? eGamer Indonesia, subscribe. Kalian tidak subscribe, kalian tidak subscribe, saya tidak mulai videonya, oke? Tunggu 5 detik. Kalian hanya melihatnya, kalian tidak subscribe, kalian cepat subscribe di pojok kanan sini dan nyalain juga like juga, oke? Dan notification-nya juga, oke? Kita akan mengunboxingnya sekarang guys. Nih, yang kalian tunggu-tunggu sebelum video ini. Gue mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1441 Hijriah. Kita akan membukanya. Wow. Apa isinya guys? Kalian tidak subscribe, cepat subscribe, oke? Kalian harus subscribe, oke? Ini di isinya ada kertas, kita baca dulu. Bacanya itu, kotak pribadi, jangan mengambil atau merusak. Ingat, merusak. Ini tulisan macam apa ini? Kita simpanlah nanti horor. Oke. Misalnya mengecewakan karena isinya hanya pulpen saja guys. Jadi tipu ini. Oke, sampai sini dulu videonya karena kotaknya yang isinya, oke? Ini ada yang giveaway. Dan jika channel ini menyentuh 100 saja guys, bukan 100.000, 100 subscriber juga giveaway 5 HP yaitu Advance S5 FU. Oke? Subscribe sekarang ya, subscribe. Error guys. Kalau pemain yang beruntung, kalian bisa bawa pulang ini kotak Magic Cube, oke? Jangan lupa subscribe. Bikin video apa lagi ya guys, yang lucu-lucu, imut-imut gitu. Ini lagi bosan ini guys. Oke, videonya akan dilanjutkan besok lagi. Kalian komen di bawah kalian mau video apa lagi. Subscribe juga eGamer Indonesia, eGamer. Apa kabar eGamer? Subscribe dulu dong dan komen juga di bawah eGamer, oke? Jangan lupa subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Subscribe.